Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Hasna Teknik. Di video kali ini saya akan membahas sebuah mesin penggerak dari Kawasaki yaitu dengan tipe FG230 ya, teman-teman. Ini dusnya seperti ini berwarna coklat ya. Yang ada tulisannya Kawasaki FG230 ya. Kalau dus dari sampingnya seperti ini, teman-teman. Juga polos ya berwarna coklat seperti ini ini enggak ada tulisannya sama sekali ya teman-teman ini untuk Kawasaki ini FG230 ini tenaganya ini 6 HP ya teman-teman dan kita akan langsung aja lihat seperti apa isinya atau bawaannya ya yang pertama pasti kita mendapatkan namanya buku manual seperti ini dan kunci busi untuk bawahnya cukup simpel ya cuma ada buku manual dan kunci busi seperti ini dan untuk mesinnya sendiri ini dia Kawasaki FG230. Ini Kawasaki ini merupakan mesin langka atau barangnya langka ya karena sudah tidak berproduksi lagi dan mesin ini pun asli masih made in Japan ya ini seharnya juga masih sehar berdiri enggak seperti yang tipe GX ataupun yang lain itu seharnya udah mereng ya atau miring kalau ini masih berdiri sama dengan tipe Honda yang G dan GK juga seharnya modelnya seperti ini dan untuk pada bagian recoil saternya sendiri ini berbahan besi ya teman-teman ini udah masih bentuknya juga masih bulat seperti ini masih sama dengan yang tipe G nih atau Robin yang dulu juga model lubangnya seperti ini ya demi ditanya ini tulisan Made in Japan Kawasaki 6 HP kit ini ya mantep ini ya walaupun ini udah stok lama tapi ini masih bagus ya ini talinya juga masih utuh ya ini teman-teman ini masih bagus sekali ini talinya ini masih gejreng ya dan ini adalah baut pada riku ini ada tiga buah baut ya samping kanan dan kiri dan di bawah ini juga ada satu lagi ini menggunakan kunci 10 ya untuk melepasnya, untuk recoil satunya sendiri, dan ini adalah kran bensin, ya. Kalau posisi seperti ini, it, ya, buka. Kalau ini nutup, ya. Dan ini bagian karburatornya juga di dalam, ya. Jadi, tertutup untuk karburatornya sendiri tertutup oleh filter udara karburatornya sendiri ini seperti ini ya modelnya masih model atau desain yang lama ya teman-teman untuk karburatornya sendiri dari Kawasaki ya dan untuk pada bagian filter udaranya sendiri seperti ini ini juga bahannya udah masih besi teman-teman ini masih kokoh ya dan untuk membukanya ini ada ceplekan seperti ini penguncinya ya ini bahannya masih besi full belum plak udah enggak plastik ya udah nggak kayak sekarang bahannya mah udah plastik dan untuk knalpotnya sendiri ini berbentuk memanjang seperti ini teman-teman knalpotnya juga ini untuk covernya ini bagian luarnya ini juga cukup rapat ya dan masih kokoh juga ini masih cukup bagus karena Kawasaki memang terkenal bagus dan untuk lubang knalpotnya ini menghadap ke bawah teman-teman seperti ini ya nggak menghadap ke luar tapi ini menghadap ke bawah dan bagian sampingnya ini teman-teman bisa lihat seperti ini ya untuk desain dari Kawasaki FG230 dan untuk pada tutup busnya sendiri ini masih merek NGK ini cukup bagus ini ya bahan dari tutup businya ya teman-teman. Ini merek NGK. Jadi lumayan cukup bagus ya. Dan ini untuk pada bagian tempat pengisian olinya ini seperti ini. Ini berwarna kuning dan ini untuk kapasitas olinya sendiri ini yaitu 0,7 liter ya. Dan ini untuk pada bagian teks sampingnya ini juga cukup halus ya. Enggak asal-asalan untuk membuatnya ini Kawasaki memang lumayan keren ya seperti Honda lah ini untuk kualitas bahan materialnya ini cukup bagus hingga asal-asalan teman-teman ini ini juga barang langka ya dan ini asnya sendiri menggunakan as 20 mili ini juga masih cukup kenceng asnya walaupun udah lama ya teman-teman untuk pada bagian belakangnya sendiri ini seperti ini teman-teman nih bagian belakangnya ini dia yaitu pada bagian belakangnya ini terdapat switch on off yang berwarna merah seperti ini ini switch on off nya juga enak ya di on off nya ini udah ini enak sekali nih teman-teman karena memang kualitasnya juga hampir setara dengan Honda untuk Kawasaki sendiri dan untuk pada bagian bloknya ini juga cukup bagus ya untuk bahannya ini bahan bloknya ini cukup bagus ya cukup kokoh ya jelas halus enggak asal-asalan dan ini untuk baut tap pembuangan olinya ini menggunakan kunci 14 jadi ini bautnya tapnya ini lebih gede ya dibanding dengan Honda ataupun merek-merek yang lainnya ini lebih gede untuk Kawasaki yang 6 HP ini dan untuk pada bagian tangki bensinnya sendiri ini berbentuk pipih ya pipih tapi memanjang seperti ini dan ini ada cowakannya seperti sini ini berguna untuk ketika mengisi bensin teman-teman lebih ini larinya ke sini ke bagian recoil starter ya ini fungsi dari cowakan yang ini ini teman-teman ya dan tutup tangki bensin ini masih menggunakan plastik ya bahannya dan untuk kapasitas dari tangki bensinnya ini kurang lebih sekitar 4 liter teman-teman jadi lebih gede dibanding dengan yang Honda ya lisinya sih cuma 0,4 liter tapi ini lebih gede dan bahannya juga ini keker ya nggak acal-acalan nggak cempreng ya teman-teman tadi lebih tebal untuk bahan tangki bensinnya dan untuk harganya sendiri Kawasaki FG230 ini yaitu sekitar 3 jutaan teman-teman jadi harganya 3 jutaan saya sudah cek di online shop itu sekitar segitu untuk harga dari Kawasaki FG230 ini dan kalau menurut saya pribadi ini mesin sih masih layak ya untuk dipakai ya untuk digunakan untuk menarik seperti halnya kayak pronto padi ataupun yang lain ini masih cukup kokoh cuma kendalanya di spare partnya, karena mungkin udah jarang yang menyediakan spare part daripada Kawasaki seperti ini, teman-teman. Terima kasih. Apabila ada pertanyaan, silahkan tanyakan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.